raz w Krakena to jeszcze To nie- nie Syrena. To nie zwyrol. No, No Tak- ja tak- myślę, że tak bym to widział. to się tutaj ładuje. A ja będę panem Crowem. Co to jest? Kruk? Raven to, Raven to jest Raven. kruk. Nie, no Raven. To Raven a to jest Crow kruk. to jest co? To szpak? Co to jest, kurde? Nie wiem, No i teraz się dowiemy. coś to tam jest. Coś się ładuje. Coś się nie Ktoś umie ma załadować. komputer, czy ktoś ma też burzę i ktoś ma komputer z Biedry? No właśnie komuś tu się... O, to była chyba Wrona. Wrona, no. Ja, mamy. Meteor Wrona. Goliat w barwach ruchu Chorzów, niebieski. Kontra drużyna wylewu. Tym bardziej z przyjemnością go porobimy. No i to jest takie chorzowskie, no. Chorzowscy tacy są. Takie życie. Dobra, no to co? To lecimy. Ja. A ja pierwszy raz będę Ej, grał co to tym jest moim. za mucha? Człowiek to jest healer. mucha. Ja On pierdzielę. owady wypuszcza. człowiek Jak z tego horroru mucha, co się hop zamienił w muchę. No, człowiek, nie, to człowiek mrówka, mucha był to. No, nie no, film się No, nazywał człowiek Mucha. A nie człowiek mucha? Nie, Mucha po prostu. A no dobra, no to wiem, pamiętam, to był horror z dzieciństwa, się bałem. Obrzydliwe to było, mu tam wyrastały te wszystkie oczy i inne. Jakie to głupie było. Ale bo oni jakieś badania robili, a nie Znaczy wiem, on się chciał, to było tak, że on się chciał sklonować i mu do tej maszyny wleciała Mucha. No. mucha, no. Głupi głupek. Czy on się chciał teleportować? No coś takiego i do maszyny mu mucha wleciała i on się z muchą zmutował. No, cóż mogę powiedzieć, no. Żol hopa, Szkoda no. chłopa. Ja muszę Kurde sprawdzić, stary, co ja to mam jest. ptaka w ręce, ja muszę go wypuścić. Nie no, ptaka w ręce przy ludziach trzymać to gańba. Patrz. To już wszystko wiemy teraz. Ja w ogóle mam jakieś moce cudowne. O kurde, a tu parzy. Co to robi? Ja też mam jakieś kurde, Jest działo jakąś jonowe, pięść i jakieś w ogóle, nie to tarcza jest chyba. stary. Zamek... A nie, chciałem zamknąć. Ile zostaliśmy? Ale mam fajną bazukę. A wariat jest z naszej ekipy, ten, czy nie? Nie, my tu Wariat? jesteśmy w O trójkę. Ło! Dobra, już pomoc nadchodzi. Ktoś ta przyczajona roślina. Dobra. Najgorsza. Najwięcej jadowita. Wy też tego ptaka widzicie, nie? Takiego Tak, zielonego w Taki niebie. zielony. No, No to wiecie już przynajmniej gdzie on potem... kurde, a tu jakieś mątwy latające. Dobra. No pogoda tutaj w grze taka dość, powiedzmy, Kontrowersyjna. kontrowersyjna w klimacie. Don't let me down. Dobra. Cały czas Uciek. za mną chodźcie. Tam jest. Napieramy. Napieram, spróbujemy skrócić tę drogę. Bo on za śladami generalnie w miarę leci, ale on też pokazuje mniej więcej gdzie jest ten typek. Widzę go. Dobra, widać go. Na widać. zielono jest. Jest tam. No bo to ptaszek mi tutaj... O, leć ptaszku. Dzięki. Jest, mamy go. To zamykać i No jadymy. i lecimy z wariatem. Gdzie on jest? O kurde. Dobra, ja wezmę. Dostaję rakietę. Ej, fajne te rakiety. Ja. Definitywnie. Tarcza. No, zlazło mu. To dlaczego? Chyba za dużo armoru żeśmy wypuścili. O kurde, ale mnie walnął kamieniem. O kurde. Lala. Dobra, Grinch mnie rewajwuje. Dobra, to my Bijcie lecimy mu za nim. tarczę, aby, bo jest słabizna. Dawaj, bąkol, my go gonimy. No my już lecimy też. Zawrzyjcie go. Nie możemy, 52 sekundy. Dobra. Mucha. Dobra. Leć kruku, wrono. Jest, Co? skrada się. Wiem, widzę go. By chciał ewoluować. O kurde. Tarczę Dobra, ja muszę go- odbić. A, go z rakiety walę. Ja go łapię w takie te. Dobra. Takie nie potrafię określić co to jest. Jeszcze Tak, to. takie te. Dobra, i ładnie, Chyba go i jadymy. spowalniam w tym. TTGS. Leci życie.
A, Nawalajcie go, bo jest limit zwiększony. dobra. Mamy go. Low health. O, a, Dobra. dobra, dobrze jest. Pan Ja człowiek, biegnę od razu za nim, żeby wyjść, Człowiek słyszajcie? dobra, już jestem podniesiony, to Zamykam już go. lecimy. Dobra. O kurde. Dobra. Jest może opcja, żeby go ktoś spowolnił albo zatrzymał? Tak, ja mam spowolnienie, ale to jest takie, wiesz... Tak mi się Dobra. wydaje, że to jest spowolnienie, no. To jakbyś dał radę jakoś go spowolnić, ja bym go na niego te rakiety puścił. Kurde, gdzie on Gdzie- jest? Tu jest, w Zaraz, krzaku o, siedzi. mamy go. W krzaczku. On mi z czego nie widać. Dostał. A skubany, ale się... A, tu! Dobra. Kurczę, nie mogę rakiet. No to ja mogę zaraz nie... Ja go walę rakietami, Jest spokojnie. Bokol, masz tarczę. Okej. Hitler, gdzie Hitler? Dobra, ja wam go jeszcze spowolnię, jakbym umarł. Dobra. Dobra, ja go spowalniam. Kurczę, nie mogę tu rakiet dać. Ło! Ole walnął! Trzymaj się. Kurde bele! Masz tarczę. No i prosto O. we mnie kamieniem. Ty tarcza skończy. Dobra, jechać z nim. Co za zbój. Ciście go tam solidnie. Kurczę. Nie leżysz, a ty się wskrzeszasz na tym? Ja ja już 15 sekund. Chodź tu teraz. Dobra, 8, trzymcie się. 7, 6, O. 5. Dobra. Padły. Dobra, To w- skaczę. Kurczę, musisz odrodzić w tym. W statku niestety. Dobra, idę już. Dobra. Ja lecę za nim od razu. Już wam daję. No to trzeba. O fuck. Dobra. O, Jestem. Gonimy Come on. bestię. Jest wariat. Jest. Zaś tam na dół złazi. Lepiej byłoby go złapać, jak będzie ewoluował. Ja myślę, że najlepiej, żeby nie dał rady. Nie, bo wtedy to rocznie się na jego rakiety puścił. Połowę życia mu skartało. Tak, trzymaj się. No on się u mnie chyba zawziął na mnie. Dobra, ja wam go spróbuję, ale to musicie go wtedy O, koniec nawalać. tarczy. Kurde, low health. Koniec tarczy. Ojej, ja nic nie widzę na ekranie w ogóle. Dobra, za nim. To uciekł, jest tarcza. Poszedł będą, Poszedł, nie ma tarczy. ale w końcu jakaś walka jest. Dobra, zamykam. Dobra, zamknięty. Ale nie widzę go, gdzie on jest. Też nie widzę. U góry chyba musi być. Puszczę kurka, Ej, nie ma go. no puszczam runę. Jest, na dole. Ewoluuje. Za skałą. Szybko. Mamy go, ewoluuje. Dostanie z rakiet. O, ewoluował. Kurde, nie mogę. Nawalać, bo on teraz nie może się ruszyć. Dobra, ciulamy. Bardzo pięknie. Kurde, jeszcze tu nie można po tym... A jemu też HP schodzi cały czas od tego schowałem. bagna? Nie, Nie. jest odporny. Kurde. O, damage pierunie! Masz tarczę. O, ale... się dzieje. Powinno siadać teraz ładnie. Dobra, Trzymaj kurde. się. Ujeruna! Ale z Koniec tych tarczy. rakiet. Dobra, ciście go. O, ja już low health, ale... O, On ma bardzo zwiększone obrażenia. Drugi raz mnie które powalił. przyjmuje, bo ja mu- o kurde. Dobra, Przecież. Biał. lećcie za nim, bo kurde szkoda, Szkoda hopa. żeby przeżył. No to koło. No gdzieś tu jest, a widzę. Tam jest. Ucieka tam w Ale stronę po- tych skał. Dobra, ja dopiero za 46 sekund. Powalniam go. Ale dacie sobie radę.
On musi teraz po prostu jeść. Bo mamy tutaj typa, dobra, mam go. Uwolniony. Nawalać. Kurde. Kurde, jak laserek normalnie ze Star Wars. Piu, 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 piu. No, O. puszczam wronę, niech tam leci. Dobra, ja za 10 sekund będę. Już nie mam szczęścia. 3, 2, 1, lecę. No i zaraz go mamy. Tam uciekł chyba. Dobra, skaczę. Ło, ale jak mnie to daleko Mam waliło go, od was. zamykamy. A, w sumie 100 metrów, dobra, zaraz będę. Monster trapped. Lecę! Oj, pomocy, pomocy. Idę. Dobra, jestem. Dobra, on jest... macie zwiększone obrażenia, możecie nawalać najmocniej teraz. Chyba, tak mi się wydaje. Dobra, kurde! Jest nasz. Będzie! Come on. Ale to było dobre. No ale to mi się podobała ta walka, bo była No. kurde taka wyrównana, no. Dobre było. On uciekał. My padaliśmy trochę. I to mi się podobało. No. I tym materiałem kończę nasz odcinek. Mikołaju, czy coś dodasz? Powiem tak. Pięknie było i oby tak dalej. Papa.